My better, better people, I greet all of una according to how una time take be. Na Radio Joy and online television, na una dey watch so. Na inside Anambra State, na for just dey come so, my people. Na say make I come still put wetin dey sup for inside Anambra State, make I come put am give una, make una still know wetin dey happen for inside life o, my people. No be small thing o. Now dem don inaugurate Anambra new governor o, wey im name be Soludo. No be small thing, na there na from just dey come so. Una know wetin happen for inside that inauguration ceremony. Slapper slap the slappee, provided there is slap. Na wow, my people, no be small thing o. As dem don inaugurate am finish, he come dey sign some documents wey he wan take enter office. Na this ex-governor wife, Ebelechukwu Obiano, na him just enter the ceremony. He just enter there. As he enter there finish, na him come dey greet all the dignitaries wey dey the high table. When he reach there, na he come see Bianca Ojukwu. Una know wetin happen. Na he come tell Bianca Ojukwu say, "Ah, madam, I think say you talk say you no go ever attend any meeting wey APGA hold again. Any meeting where APGA dey, you no go ever attend that kind meeting again. No be so you talk?" He tell am this one for Igbo. Na Igbo na he take speak this one give am. Na that one stand up say, "Who say make you talk that kind thing?" That word come vex Bianca Ojukwu. E come vex am well well. Na he give am hot slap gboza. He slap am, no be small thing. If you see as the slap hot, everybody just hear. No be small thing o, my people. Na he come tell am say, "Ha, you think say na when you dey office, when you be first lady, this one na send first slap na I give you so. When you dey office, when you be say you be first lady, you dey do like say tomorrow no go come. Everybody dey clap hand, dey follow you. Now make I use this slap take tell you say hand wey dey clap follow mosquito no be for happiness o." Obonakpelelimue, ogogogo. As he slap am finish, na fight break o. Dem come dey fight like say tomorrow no dey come. Na some security officials there, all those people wey dey there, na dem come go dey separate fight o. No be small thing o. He inauguration party, na dem for slappy, slappy, slapper, slap the slappy. There is slap. My people, na wow, I no understand o. Abeg, make una drop una comment for inside our comment section. Make una no forget say na Radio Joy and online television na una dey watch so. Abeg, subscribe to our YouTube channel. Come still follow us waka for inside our Facebook and our Instagram. We still dey inside TikTok. My better, better people, make una watch the video. Solemnly swear. That I will be faithful and bear true allegiance. That I will be faithful and bear true allegiance. To the Federal Republic of Nigeria. To the Federal Republic of Nigeria. And that I will preserve. And that I will preserve. Protect. Protect. And defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. And defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. So help me God. So help me. Alright guys, thank you so much for watching. Please subscribe to our YouTube channel, click on the bell notification icon, follow us on Facebook, on Instagram, and we promise to hit you with the latest of news, gist and entertainment. Remember, it's Radio Ojo and Online TV. Stay safe.